Үндезин тыва тон кылдыр, маңаа үндезилеп даарап турар. Моол-маал тоннардан өске үндезин тыва тонга таарыштыр, ону үттүрүп даарап турар. Мени Биле Каала Ужар-ооловна дээр. Мен Тес-Хем кожууннуң Күрүң-Таш школазында башкы бооп ажылдап турар мен, тыва дыл башкызы. Оон ыңай болза класстан дашкаар кружоктар ап турар мен уругларга: бисероплетение, швейное дело, оон соонда даарадып база турар мен. Оон ам уругларга болза янзы-бүрү болза боттарының сонуургалының аайы-биле аргып-даа турар уруглар бар. Ынчангаштың мен болза бодумнуң кылып турар ажылым бодумда-ла хептер даарап турар мен. Эң бир дугаарында болза бо сыртык дугайында. Сыртык дээрге болза тыва кижиниң эң-не болза бурунгу шагдан бээр ажыглап келген үнелиг эъди сыртык. Сыртыкты болза даараарының янзы-бүрү аргаларын болза шуптузун кылып турар мен. Шаанда болза колдуунда өгбе мындыг хевирлиг сыртыкты даарап кылып ап чораан. Мен болза мону болза өгбелеривистиң даарап турганын ёзугаар болза ынчаар даарап турар мен. Ам амгы үеде болза эртем талазы-биле мынчаар көрүп каанымда болза сыртыктың тос хевири бар. Янзы-бүрү бичии уруу сыртыы, өг-бүле улустуң сыртыы, чаа өгленген уругларның сыртыктары дээштиң болза янзы-бүрү болуп турар. Оон ыңай болза амгы үеде болза тыва хептерге болза чаа хевирлиг стилизованный тыва хептерни даарап турар мен. Янзы-бүрү бо мындыг вышивкаларны ажыглап тургаштың тоннарда, бо болза база коллективный мындыг башкылар, харын ажылдакчы улуска мындыг хептерни даарап турар мен. Бичии уругларга бо Шагаада, кандыг-даа байырлалдарда кедер хептер, улуг улустарга чеңи-чоктар дээштиң бо бичии уругларга, оон ыңай сөөлгү үеде болза бо тыва чоннуң болза шаанда кедип турган бо эдектиг, херелдиг тону сөөлгү үеде болза чон аразында болза нептереп эгелээн мен, ынчангаштың бо мындыг эдектиг тоннарны болза сөөлгү үеде даарап эгелээн мен. Бо мында болза шупту эдектиг тоннуң болза төөгүзү тускайлаң болуп турар. Чери, мында болза колдуунда-ла эдектиг тонда кырында болза тыва кижи болза чер ием дээр, адам дээр, ынчангаштың бо херелдиг тоннуң болза эң кырыкы кезии болза дээрни көргүзүп турар. Дээштиң болза шупту болза мында кижиниң амыдыралы, шуптузу болза мында ол хээ бүрүзү тускай болза уткаларлыг болуп турар. Эң сөөлүнде мынчаан бадыткаштың болза бо чер ием дээштиң болза, кара өңнү чер-биле деңнеп турар, чер-биле кижи болза, херээжен кижи, бо тонну кеткен кижи улуг энергияны ап турар болуп турар. Ынчангаштың бо өгбелеривистиң болза шагдан бээр болза кедип чораан бо чараш тоннарын тыва чонувуска эгидери дээштиң мен болза шак мындыг чараш херелдиг тонну болза даарап эгелеп турар мен. Школада болза өөреникчилеримге база уругларга болза аңгы кылдыр болза өөредип эгелеп турар мен база кружоктарда. Бо өңнер кайыын тыптып келген? Бо өңнер база тускай аңгы-аңгы уткаларлыг болуп турар. Кижиниң амыдыралы дээштиң, көк өң дээрге болза чырык, ындыг чаагай, дээр, амыдырал дээн хевирлиг. Ынчангаштың болза бо шупту аңгы-аңгы болуп турар. Оон ыңай база Россияның тугунуң өңнери-биле база дөмей эвес-тир бе? Ам харын ам шаанда база бистиң улустар база, бурунгу улустарывыс мону база шагда мынчаан-дыр, шагда мынчаан-дыр бодап чораан чүве. Бодап чораан болуп турар. Кандыг өңнер, кандыг өңнер шуптузу бот-боттарын деткижип, бот-боттарын чаңгыс ындыг күзел-сорукка чедирип бээриниң дугайында тыва чон база часпайн чораан, а? Часпайн чораан. Көк өң, кызыл өң, ак өң. Ийе, эвилевейн чораан. Ийе. Бистиң Тываның тугунда ол сарыг, кызыл, сарыг, көк өң база бар, ол база укталыг болуп турар. Бо чараш тоннуң база төөгүзүнде. Ийе.